Hambai, hambai. Yapharo, yapharo. Yapharo, yapharo. Long live, long live. Khlainai, khlainai. Bwskangni ADC tongmani kwbang kwbang sorkar phaichinai. Phaichinai, phaichinai. ADC election ainai Bubagrani sorkar phaichinai. Chini Kabudihar ni, hai khe ba chini Pekjala Joloni Nagar, chini kendro, o jaga chwng election miya saklaijak kha, ADC chongmani wngnai, hwnkhe abono twi no chwng tini chini Tipra Motha party, Thansa party, Bubagrani party, ano chini budwi kwbangma vote bai kwplai khai tini chwng tini ekta misil rally nohorkha, chwng chengkha. Chini election nogo nogo thangwi chwng porsa khaina nanglak, jotono saimano, jotono lukurok sai tongo, buphuru election wngnai. Hwnkha kheno chwng sudu naising tongo, chwng ano chini vote rwnani, thansa o manwi vote rwnani. Hwnkha abo loge loge tini June maso election wngnai, village committee election, onek bosor dhore wngya ekta gap wng thangkha. Abono tini Bubagra Supreme Court o thangwi case khaikha. Tini saklaijakha June maso election ma khainai. Ka aboni bagwino chwng Bubagrano hambai rwnani bagwi bo o rally, khe Bubagrano belai khe hambai rwo je chini election wngya tongmani election khairwmani Bubagra jodi no o ujuk nai khe chini o election o wnglak khamu, village committee election wnglak khamu. Abono o hambai rally tai chini election o jotono teisa tini o rally ni bisingtwi chwng sana muchungo. Aro mani vote rwi kwbangma vote bai kwplai khaiwi chini thansa o kwplai khainai hinwi joto lukurokno ang koida muchungo, hambai. Bo jaga o rally khaijak? Tini Kabudi Hati, tini o jaga Pekjala Jonojoy Nagar. Hambai sir. Belai khe hambai. Tini 17 Pekjala Jonojoy Nagar under obo Kabudi Hati o. Tini chwng Tipra Motha, YTF, TWF jotono tei chwng kaisa oro rally khlai tongo. Tamni bagwi o rally hwnkhe chwng jotono miyano saklai rwjak. Bwskangni 13 tarik chwng chongmari nai chwng jotono saimano. Abono twiwi je Nirbachon Commission je thik time mote je election saklai rwmani bagwi chwng Nirbachon Commission hambai rwui tei o nirbachono chwng Tipra Motha ni wngwi hai khe thansani mari hai khe chini Bubagrano kwplai khlai di hwnwi no chwng tini oro rally ongkhorwi tongo. Taibo oro, taibo chwng oro hambai rwna muchungma khe 10 bosor romwi village committee election wngya. Abono chini Bubagra Supreme Court o case rwui kwplai wngkha, hai khe bwskang June masono obo election, village committee election joto prokriya paiwi abono success ma khlainai tini Supreme Court bai saklai rwjakmani bagwi chwng tini oro Supreme Court no tei chini Bubagrano hambai rwna chwng tini oro rally chenglai tongo. Tei chini oro rally oro Kabudi Hati o chwng joto mansak chwng oro khlai. Hambai sir.